Apakah Yasin dan tahlil itu tidak boleh dibaca sama sekali, atau tidak bolehnya itu dengan niat-niat tertentu, contohnya memperingati orang mati, Ustaz? Kira MTA itu ngajar ke tidak boleh baca Yasin, nggak boleh baca tahlil, pengertiannya kan gitu tuh. Salah. Ya, tahlil itu afdhalul dzikri fa'lam annahu. Zikir yang afdal itu tahlil. Maka tahlil sangat dianjurkan. Silahkan baca tahlil setiap saat. Ya, tahlil itu kalimat la ilaha illallah, la ilaha illallah. Malah kemana-mana kamu tahlil terus baik. Sewaktu malaikat mau ambil kamu la ilaha illallah, sek gitu kan masuk surga kamu. Yasin juga begitu. Yasin itu salah satu surat dari 114 surat dalam Al-Quran. Kenapa nggak boleh dibaca? Boleh, dibaca boleh, tidak salah dan mendapat pahala gitu loh. Yasin, tahlil itu sangat boleh sekali. Untuk kalimat orang mau mati aja suruh tahlilkan. Nabi itu malah memerintahkan laqinu mautakum bila ilaha illallah. Talkinkanlah orang yang akan mati di antara kamu dengan membaca la ilaha illallah gitu loh. Jadi kalau mentahlilkan orang itu kalau akan mati ditahlilkan biar dia ikut membaca la ilaha illallah, maka akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah, kata Nabi begitu. Siapa yang akhir hayatnya membaca la ilaha illallah terus mati, dia masuk surga. Maka kalau orang sakaratul maut itu suruh mentahlilkan. Ojo nek wis mati lagi ditahlilke. Ketika akan mati gitu loh. Jadi boleh baca tahlil, membaca Yasin boleh. Tidak ada larangannya dan sangat baik itu. Lah yang tidak ada, ini pun juga jangan mengatakan boleh dan tidak boleh. Kalau kamu membaca Yasin karena mbahmu sudah 1 minggu megap-megap orang mati-mati, nah, kamu bacakan, kalau mati bentang mati gitu ya. Kalau sehat ya dang lari. Nah, yang itu yang tidak ada tuntunannya. Ya, tidak ada tuntunannya. Surat Yasin itu dibacakan untuk orang yang akan mati itu nggak ada tuntunannya. Ya, yang ada tuntunannya kalau orang akan mati dibacakan tahlil gitu loh. Terus nak kuburan niku dereng dino akhir gitu. Terus ngeten mumpung kula eling nggih. Kula mboten kok terus sentimen mesti bela ahli sunnah nggih mboten nggih. Kuburan niku dereng dino akhir nggih. Kuburan niku dereng dino akhir. Selama ini itu ada beberapa madhab, beberapa aliran sing darani mayit itu dikirimi donga iku ratok. Alasane semua Quran tentang dino akhirat itu dianggap berlaku untuk mayit, sehingga mereka mengatakan wong sing ning kuburan itu dianggap yaumala yanfa'u malu wala banun. Terus di beberapa dalil tentang akhirat digo bukti bahwa wong wis mati iku ora iso dikirimi donga, mergo nek wis mati berarti wis ning alam apa? Akhirat. Niku salah ya. Dados kuburan niku dereng akhirat. Mulane tiang mati ini mbek Nabi tisih disolati. Kanjeng Nabi nyolati mayit itu artinya nyolati wong sing wis ra iso napa? Ngamal. Tapi nyatane mbek Nabi napa? Disolati. Lah alasane tapi mergo urung dipendhem, lha dipendhem ora. Nabi nate nyolati kok nate wonten tukang sapu masjid kapundhut dalu-dalu dimakamkan. Karena ngaturi Nabi sungkan, Nabi tidak dikasih napa? Tahu. Setelah tahu, Nabi sholat di kuburan. Ini dipendem lho. Dipendem. Nah soal kaifiyah wong macam-macam, ana sing model 7 dina, 40 dina. Kowe ora cocok kaifiyah lah. Tapi kudu cocok nak mayit itu kena dikirimi donga. Soal kaifiyah niku nek ora di dhuwit ora usah acara malah utang tangga. Soal kaifiyah ku ya bener tangga kula. Gus mangke dalu tenggen kula. Apa? Selamatan. Bapak kula niku mati. Lagi
Lah anak kiai khol Gus, nek biasa selamatan. Jadi ndak nih kalau terang ternyata di tegere Quran bahwa teori aswaja ahli sunnah aswaja katut-katut. Nah cara ahli sunnah, cara keyakinan ulama, ini wonten ayat ngeten nggih, wami waraihim barzakhun ila yaumi yubasun. Jelas ki ayate. Wa min waraihim wong nek wis mati iku min waraihim, ada hari di depan mereka. Wara mriki maknane depan, mboten belakang. Barzakhun utai alam barza. Sing alam barza iku batese ila yaumi yubasun. Maring terjadine dina dibangkitkan. Berarti wong ning kuburan iku urung saudarani yaumi yubasun. Ayate jelas ya wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'ats. Nah tapi semua kritikus tentang wong ngirimi domane mayit nganggo dalil tentang akhirat, padahal kuburan itu dereng akhirat. Paham sampean? Paham orang sih? Coba ini. Waca ayat ini. Kalau baleni malih iki. Tapi paham ora usah ya. Kuburan itu dereng akhirat. Sehingga kalau ada orang yang mendalil maksud rocoslah meyakinkanlah mesti dalile wong ora kena didongani mergo nganggo ayat-ayat tentang akhirat. Kuburan itu dereng akhirat. Zaman Nabi Sugeng lan adarane ngeten al-qabru ku imaradutun min riyadil jinan au khufratun min khufarin. Raudhah itu terase, kuburan kemungkinannya beraroma surga atau beraroma tapi belum surga ya belum neraka. Ayatnya jelas wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub'ats. Jadi wong nak bar mati ku ana alam barzah. Sing alam barzah itu batese ila yaumi yub'ats. Sampai terjadine hari kebang. Berarti fayaumul ba'si ora yaumul kubur. Kubur ya urung yaumul ba's. Mane sampeyan nak ndongakno wong tuwa sing mantap iku jek ning donya, janji jek iso disusuli ngamal. Tapi ora kena disusuli ngamal tok ya kesusulan utang. Dadi wong nek jek diutang iku ruhe gentayangan. Mulane aja diutang akeh-akeh perkarane iku masalah. Pemene bebas salat terus diutang musuh kowe malah gentayangan. Mergo ora gablek. Nak cukup dablek ning donya ning kuburan paling ya dablek. Biasa ditagih wong tenang paling dielingno malaikat ya tenang. Tapi nek sing biasa saleh Pak Mustofa grogi. Mergo utang niku pancen masalah tenan. Lan kula suwun arah mendesak. Tapi nek kowe wis rezekimu kok utang wis meneh di bang mati ya malah repot meneh dadi. Lan jare kanca kula ngoten. Gus utang mbek diamuk bojo abdi. Cara kiai-kiai abot utang, abot damuk bojo. Perkarane utang nek wis mati udah dibrokno, bojo ora iso. Atau boleh utangan penting bojo seneng timbang lu. Timbang ra utang tapi bojo ngamuk. Biasanya es mati kan es mati biyen es tak ikhlasnya. Kan. Berarti mati itu bagian dari solusi. Nanti apa nih bank-bank modern saya kan ngoten. Wong diutang kan gak dibebani anak putu, wong mati ya dianggap. Jadi bank-bank saya ini mulai apel, orang mati sudah anggap mana ada iso nyaur guys mati wae pokoknya. Kalau balik ini malah ini karena masalah mau najiran kudu percaya guru-guru kita sampai wali songo itu wong-wong alim orang mungkin dong anu mayit tanpa dasar. Terus saya ini ada beberapa aliran sawangane kiai-kiai di sini bintu kabeh mereka terus didalili dino kian. Gua berkali-kali debat sama mereka gak mudeng blas. Barang ngerti aku hafal Quran tak tantang aku itu hafal Quran ya ngerti ayat iku tapi ora tahu dia makna goblok ngono niku. Barang nak terangno ayat wa mi waraihim barzakhun mikir ternyata saya salah Bapak. Ya ora ternyata salah mulai dhisik kok ternyata. Nak ternyata ra salah terbelakang salah mulai min awal akhir itu salah. Umpama wong iku ora iso dikirimi donga ora ana ayat walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Gunane apa mbok jalukna sepuro nak jalukna sepuro ora man
Nah soal ngitung dinane 40 dina kowe iso berdebat jari peneliti Hindu mbek Buddha iku kultur Jawa. Nah jari kowe ora ya ora ono kaitane kultur. Ya soal iku iso berdebat ya oleh tukaran nggo kegiatan. Tapi sementing ojo kriminal aja napa? Ya tukaran nggo kegiatan pantes-pantese kiai kok. Ndi musa kan keren timbang radio napa? Musa sawangane uripe ora ono sing nganggep. Nek ono sing ngajak debat kan sawangane ono risau napa? Keren napa? Ya. Tapi nak masalah keturutan donga niku tetep saniki wonten mayit gadah utang haji. Kabeh ulama ijma nggih kenyaur haji. Nak zaman urip ya mbak wajib haji kok mati. Dirkae ora mulai dibagi sampai ana kaji napa aman. Artinya masih kena khitab karena dia belum di akhirat. Kena khitab menyelesaikan hajinya. Kalau dia punya utang, ya punya khitab menyelesaikan utang. Artinya kalau disuruh menyelesaikan itu kena khitab apa enggak? Kena. Karena dia sudah mati, khitab itu beralih ke anak putune. Jadi kudu ngerti ya, jadi wong teng kuburan itu dereng akhirat. Ya ayatnya napa? Wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub'asun. Jadi di depan mayit atau di depan wong sing wis padha mati kok anak alam jenenge alam napa? Barzakh. Mane iki kuno do ngalim antara nang kuburan cung mbamis ning alam barzakh. Alam barzakh iku alam sing antara ya ora iso diarani donya, nyatane ora iso utang, ora iso gadekno BPKB, paham nggih? Ya ora iso diarani akhirat, nyatane urung swarga, urung neraka. Disebut barzakh. Jadi barzakh itu pemisah. Kados dengan ayat bainahuma barzakhun la yabghiyan. Antara air tawar dan air asin itu ada apa? Barzakh. Maknanya ada apa? Pemisah. Ya sama, barzakh itu pemisah antara alam dunia dan alam akhirat. Nah kemudian yang kita pasti menentang karena itu mitos. Jadi ini bayi itu nak malam Jumat mulai terus nak sing seneng rokok nih mejane dikai napa? Rokok. Lah nek seneng konten atau dikira repot. Lah nek seneng dunia seneng ndelok film porno kok Ruhin misalnya. Masa terus dikai apa? Dikai apa? Seneng rokok misalnya. Nah nek seneng utang terus didene duwe kabeh. Ya kacau orang ngono ya kacau. Nah itu kita pasti menentang. Tapi di rata teng desa-desa terus ngoten. Mbam senengane iki lho tak kei bareng apa jeneng gemblonge dipangan tikus lho wis dikalon dipangan bae. Ya mbah tikus niku aneh-aneh. Kalau yang seperti itu kita pasti menentang. Artinya menentang itu mesti ora cocok. Tapi kita ngembarno mergo musa wong awam, aturane nang wong awam mbok arit anil apa jahil. Engko generasi sing percaya iku kan ya mati, ora usah mbok geger bocah tukaran. Engko nek mati kan karek kowe. Mulane kiai sabar. Alah sing keyakinan ngono dilongkas mati sembarno wae ora usah. Ora usah mbok suwepe, ora usah mbok napa lurus. Faham ya, terus niki penting kalau aturaken. Terus sing darani yaumul akhir huwa yaumul kiamah. Mboten yaumul kubur. Ora kok dina ketika teng napa kuburan. Nak teng kuburan niku ijek alam napa barzakh. Mulane kena kesusulan ngamal. Buktine kesusulan ngamal niku mayit niku nak roh kowe yo nangis tenan. Niku kalau gadah cerita, ini terbukti sama lihat teng kitab I'anatul Talibin. Itu ada seorang wali mimpi. Ini yang cerita tadi yang hujah ilmiah. Ini yang cerita wali-wali. Ada seorang wali mimpi. Itu tiap malam Jumat. Nak wong Yogyo kan wiridan ngirimi mayit pendak napa? Mboten sing wulan ruwah ya. Ruwah. Nadra. Terus riyen wali-wali songo niku Habib nasab Yaman. Berhubung nasab Yaman niku nak ngekholi Nabi Hud niku ruwah ini song kata arwah niku ruwah. Terus kiai-kiai iku mergo sanate wali sono kholi Nabi Hud niku ruwah, akhire kholi wong Jawa-Jawa delokno napa ruwah. Jane mulane jenenge Saban berhubung dinggo nyadran disebut napa ruwah. Terus niku nderek nyinduk kholi Nabi Hud teng pundi Yaman niku wulan napa ruwah. Walhasil teng kecapaiane ana cerita, misale wonten canom bakul sayur. Misale ada anak jenenge
Ruhin cak keriting ngadol sayur. Niku ngipi wong iku nak malam Jumat ku rebutan makanan. Rebutan yo nganti tukaran barang. Dadi ning kuburan yo nganti tukaran, yo rebutan. Kecuali wong sitok gak tau rebutan. Angger ditakoki Mbah lha jenengan ora rebutan. Aku duwe anak jenenge Ruhin niku ngirimi donga aku. Sehingga aku ora perlu rebutan. Muga untuk paket khusus. Lah liyane ku montok paket wali jamil mukminina wal mukminat wal muslimina wal muslimat. Nah, kadang-kadang dia ini nak kesuwen wis ana makan masyarikil ardi wa gharibi bariha wa bahriha pokoke santu-untuke pokoke kena kabeh. Niki nek kok guru nyami ini suka mana ini. Ternyata dia bukti kalau itu wali jenenge bener. Misalnya Ruhin ning pasar iki ya bener. Terus si wali tadi bangun tidur, itu diparahi. Ternyata di pasar itu ana wong jenenge Ruhin ditakoki, "Cung kowe nak bar magrib maca apa?" Padahal ora diceritani tentang wong tuane sing wis mati, maos Yasin, kanggo sapa kangge tiyang sepah kula. Sudene sadar kalau mimpinya itu benar. Nah, suatu saat itu jauh dari rumahnya wali tadi si Canom. Mestinya wong saleh ora kriting ngene, ora roh, ora syarat. Suatu saat bar pirang wulan itu ngipi bapake itu melok rebutan. Takok, "Mbah jenengan kok melok rebutan?" Lah sing ngrime aku ya wis mati, terus diparani ning pasar itu ternyata anak itu mati. Jadi rantuk suplean apa? Yasin gitu, itu cerita-cerita kewalian. Nak sampean butuh hadis sahih gini iku idza mata ibnu Adam ing qata'a amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bi awaladin sholihin ya. Itu jelas disebut Nabi awaladin sholihin ya. Nah, orang-orang aliran sekarang itu jaring ini, jika hadis bertentangan dengan Quran maka dimenangkan Quran. Jebule Quran sing diwaca iku tentang dino akhirat atau dino napa? Kiamat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu khilafin endi ku? Mesti goblok ora sopan malah bakas Quran dan hadis kalau bertentangan menang Quran. Ya ora mungkin kanjeng Nabi ngendikan sesuatu sing beda mek Quran. Mosok Nabi rivali idene pangeran. Jadi Nabi di ide, pangeran di ide kudu menang lho idene pangeran. Lha kok malah goblok meneh wong Nabi kok dimusuhno pangeran. Wong Nabi ku nyuarakno hukume. Malah keliru meneh, omonganmu malah tambah buyute keliru. Wong ciri utama wong elek wa yuridu na yufarriqu baina wahi wa rusuli. Ciri wong elek itu memisahkan antara Allah dan Rasul. Artinya Rasul gak mungkin dipendapat kecuali sing direstui Allah. Mana kok cuma lo goblok? Paham ya? Nah boleh, tapi nak goblok tenan ojo yakin jangan perkara. Jadi sampean kudu yakin semua dalil tentang mayit nggak bisa didoakan itu yang dipakai tentang alam apa? Akhir. Padahal orang mati itu masih di alam apa? Barzah. Itu ayatnya jelas wa mi waroihim barzakhun. Barzah sampai kapan? Ila yaumi yub'asun, sampai hari kebangkitan. Artinya naruh hari kebangkitan nurun saudarani alam akhir. Mau jelas ya? Tenang dulu. Paham? Paham. Jadi ikhsyauhu huwa uta yaumul akhir yaumul kiamah. Nah barzah isok dereng-derani dina napa? Dereng-derani dina napa? Kiamat. Terus bukti ketiga tenggene Bukhari niku Kanjeng Nabi niku sholla ala ahli Uhudin sholatahu alal mayyit kal muwaddi ilahu. Nabi ketika mulai badhe kapundhut niku sering ziarah teng Baqi, sering ziarah teng Uhud. Nggih ngendikan assalamualaikum daro qaumin mukminin wa inna insyaallah bikum napa lahiqun. Karena masih dianggap mereka alam duniawi sehingga dijak dialek dan didoakan. Kalau mereka nyata-nyata tidak manfaat doa Nabi, tentu Nabi tidak melakukan sesuatu yang tidak manfaat. Sampai Nabi melakukan doa karena masih bermanfaat. Kalau nggak bermanfaat, tentu nggak akan dilakukan oleh Kanjeng. Karena lagi-lagi alamnya belum alam nopo akhir.